Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama ambo, mama nambah imbau. Tabang dibari basi tumpu hingga dibari basi cakam sambah marapak batu jual. Lahia kepada mama surang batinnya kepada kita nama samu. Tagak dia dek di pusako di dalam bari hijau balabeh dia teh cupak dengan gantang. Adek lamu pusako usang jalan raju titian batu itulah kato dan sebenarnya. Sungguh pun mamak surang nan taimbau namu lewakan gala. Sipeknya kepada segala nenek mama alim ulama cadik pandai suluh bendang dalam negari palito nandak kunjung padam. Bundokan duang samo di dalam limpapeh rumah nang gadang pahunyi anjuang nan tinggi sumara anjuang ketujuan. Urang panggalak jago lalu, urang panyuko dialek datang pembari saratu penyantun dagang kemalaman. Litaknya tampik peminta nasi, awihnya ke tampik peminta air, piti sarimi hendak kabarutang. Taruh kepada pemuda. Rancak nagari dia anak muda, rancak tapian dia anak muda matah, parik paga dalam kampung, pananti musuh nanti bo pahalau lawanan datang. Panjago korong jo kampung, panjago anak kemanakan, jago nagari jan binaso. Bapak, Ibu, para undangan kami yang kami hormati. Apalah buah rundiangan dan ambo sampaikan. Bapucuk baka cambah menjulai si pucuk ubi penukuk je penambah katunan tadi menyampaikan katunan kini. Jika disabui katunan tadi mati lah jaleh di ma kubuanyo hanyutnya lah jaleh di ma muaronyo. Jika hilang lah tantu di ma rimbonyo. Jika dibaca katunan kini. Tak kalau kacang kadigulai tentu dikuduang sama panjang bermula adek kadipakai datangnya dari pariangan padang panjang. Tasabui adek dari darek turun ke rantau, dari rantau turun ke ninyak, dari ninyak turun ke mama. Dari mama turun ke kemanakan tasabui adek 7 suku bernama suku orang Melayu. Babawulah di antara orang 2 suku. Barakai Makkah jo Madinah sarato doa guru-guru ketika kandak sedang kabuliah pinta sedang kabalaku. Lahiyalah ka dunia nangko seorang anak. Diceliak rupo dan joroman ruponyo anakku perempuan. Sehari lahia sehari banamu Siti Zainab. Ditonek-tonek nanyo gadang dianjuang-anjuang naknya tinggi sakit lakeh dicarikan ubek penyambua di badan indak tinggal. Abi hari berganti pakan, abi pakan berganti bulan, abi bulan berganti tahun. Allah baumua anak kemanakan kami ko lebih kurang 22 tahun. Dicaliak ruweh alah gadang, dicaliak buku alah panjang. Dia badalia ke disabui kato bermisah di santiran dimisahkan orang peladang menanam kacang. Dek karano bibik layado tentu tanah ke dilambaukan. Dek karano pucuk alah menjulai 7 halai tentu junjungan ke dicarikan. Baru punya dek kami selaku silang sepangka karakok nambah junjuang. Pangka nenek mamak junjuangan orang Sumando. Dek karano badan diri kami mak. Dek balam indak telayokkan, dek alang indak telayangkan jauh rantau orang Palembang di balik rantau Indropuro. Malam indak telalokkan, siang indak tersanangkan, hati ragu pikiran bimbang dan baban batambah barek jauh. Baban barek singgulong batu indak terjinjang dek kami selingkaban 2 mak. Mangkunyo kami undang nenek mamak basaratus sanak saudara. Anda kemampakan sayuk nan landai, nanda kemenukiakan paunan singke. Artinya bana mak, minta dicarikan jodoh anak kemanakan kami. Pinta buliah kandak berlaku. Sekian dahulu perundingan.